Hwnkhe hello, norok bahai tongbai, kha khlai jotono kaham tongna hwnwi. Ang tini vlog ni swkang tei kaisa vlog rok wngna, to ang saka, ang ri swngo hwnwi, ang rignai swngo hwnwi. Tini hinkhe rignai o nasukjak, mane thanti o nasukjak eko, kormo colour. Bwthai rok saya khu, tini no bwthai sainai hinwi asugo. Rigi khe narwkjak a dino no. Kintu bwthai sainani time maya wngwi tongkha, hinkhe tini hinkhe aswk kha saina hwnwi nai. Tabuk se graph, eko graph saina ganai. Aipore se eko bwthai saina nangani hai diba. Hinkhe graph to norok tam, nongno tam phunuk sinai. Hinkhe bwthai saimani phunuk sinai tini. Nini rignai ni bwthai. Hinkhe bo hai phunuk gana. Ani bwthai biyang thaksa mama. Sida, ang tei saimaya. Saimaya da? Saimaya. Hinkhe mankha, phunugwi rwmani tabuk. Phunuknani swkang ko rignai, yellow colour. Yellow da orange bo kwlai sukya mo hai da. Hinkhe omo ang tisamani. Ko omono sainai, omo hinkhe tolani part ta. Omono sainai hinwi tongmani. Hinkhe omo aswk jora, omo tolani, aipore omo, oko, omo hinkhe oroni simi aswk jora, oko omtwi phaina kwlainai ta omtwi. Kintu o jaga ani o graph khata chikon, jaga chagya ni bagwi omo hai wngkha kha. Eko. Hwnkhe tabuk omono sainai. Sudu ang khe gana simi rwna hinwi tongmani naigena omo bwda rwjakno. Hwnkhe naitongdi, tabuk saiganai. Graph swkang saina ganai, pore bwthai saiphuru khe norokno phunuksina ang graph swkang tabuk saina ganai. Hwnkhe ang ko graph saina kha, tinta tisaui, twngni khiklai kha o phira ang o graph saimani, hwnkhe tabuk hwnkhe ang bwthai sainai, hwnkhe o bwthai sainani, o bwthai ang babikha o bwthai simi rwsini o je o go swk jora rwsinai omo rwliya, omo oino rignai rogo phano saisinai, hwnkhe omo simi sainai sinai ang o rignai o kormo colour o full body riya ang gana simi se bwthai wngnai omo. Hwnkhe tabuk saina ganai, saiganai ta. Hwnkhe bwthai hwnkhe ta oroni simi se sainai ang kwcharni simi. Abo thik kwrwi baksa yang twi saio, ang khe o kwcharni simi saisino omono. Kwcharni simi yang twibo saimano, yang twibo saimano, yang twi saimano, kwchar twibo saimano, hwnkhe kwchar twi sainai. Oma yang tokha sai tongkha thwikya. Oi, kaisa. Ini yang kali ini kya? Thampui. Umora. Oh, hiko. Hwnkhe kaisa to saibaikha. Nini scooty ni khulmani khulma. Ang le swkangma baikha. School thang. Tongo di. Ri bwthai se saya ko lengwi se tongkha, eko duita se saiko. Duita se chwkaya ko, duita kadrop, aswk chana muchungjak waisa birani chalai sinai chwng tabuk. Sabai khe birani chalainai. Khok di dari. Chini moto thang ya. Nung ses. Ses. Tam birani kuphur jat ba. Tamo. Kujang amla. Full plate hinkhe toktwi song. 120 ya. Toktwi song. Sin birani. Oh. Mo ko mangla. Chalai gana. Re. Soida. Chari. Sir. Gol khe. Thathok. Tere kyang sagana. Ke thaksa. 1 to 10 rate khadi. Ya, thoko. Oily khe thok ba. Moda? Tei tam tu phala. Chikon man je. Puri chicken kha. Dal puri sing mama. Bisingo jat gra. Ama dal puri thokjago. Iko. Iko waphi sorajak. Iko o bwthai. O bwthai simi rwsinai ang. Hwnkhe bwsago bo twi rwno phul to tagya ba bahai rwno babwi tongkho. Hwnkhe tabuk khasai nabai ganai. Thaske khaksa saijak ba norok aswk thik khe romwi da man maliya. Hwnkhe tabuk khachaganai. Tei kaisa norok ano koi jona comment khlaikha je gulapni gra bwthai kisa rwdi hinwi. Hwnkhe ang rwano hoito omoni pore vlog rogo phunukmano hoito kaisa kwcharo khe phunukmano tang hindi. Ani o khata o sob bwthai kwrwi, baksa pirjagwi tongbaikha, abo naitugwi yakwi se ma rwnai. Aboni bagwi o khata hwnkhe, omo hwnkhe khata chikon hwnwi nai ano Rahul, uko tamo hwnai kangsa kangsa ja piece jat rw phaimani, hwnkhe abo boro tonjakha, abo ang aboni a gulapni pore ribo taikhe balogwi tongkha, hwnkhe aboni bagwi ma naitugwi naitugwi yakwi nai rwano. Naising kisa naising di. Hwnkhe tini ni vlog o jaga no mwthaksin tang hindi. Tabo ang ko tabo khawano hwnkhe kisa bwsakni bwthai sayano aboni bagwi, kwtal vlog o teisa malaibo norok bai. Norok jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Hwnkhe takhun ani channel no takhun je subscribe khlai rok kisa subscribe khlai di. Tai tini vlog naithokjak hwnkhe like share khlainani ta pokdi. Hwnkhe jotono hor kaham hwnwi hinwi jotono hor kaham. Hwnkhe jotono tata bye bye.